Ainneoin an méid seilbhe atá ag cailíní na Gaillimhe, ní, tá foirne fós cothrom. Seans acu anois, b'fhéidir. Tá sé buailte ar aghaidh go sciobtha anois. Ach an-chosaint déanta, seans anseo ag Lorna Joyce agus tá an cúilín scóráilte ag Lorna. An cic buailte isteach chomh fada le Róisín Leonard. Róisín ag casadh isteach. Ag tabhairt faoin scór, iarracht mhisnigh ag Róisín Leonard é sin buailte go deas ag Róisín Leonard ach ní cheart go mbeadh an deis faighte. Ansin robáilte go deas ach faighte ar ais ag Geraldine. Isteach sa lár anois agus í faighte ag Barbara Hannon. Barbara Hannon ar aghaidh go sciobtha tá sé seo níos fearr ar na Gaillimhigh anois. An ionsaí seo agus deis anois ag Ward agus cic éirice, níl aon amhras faoi. Louise Ward tugtha chun talún. Cúl báire ag teacht amach. Comhoibriú, tá siad ag féachaint timpeall aonad iontach ann. Is b'fhéidir anois go bhfuil, ní raibh rogha ag an cúl báire ansan ach is dóigh liom, B'fhéidir go bhfuil cárta buí chun a thabhairt di. Bhí feall ann ach bhí cúl chun tarlú pé slí. Anseo. Agus gan aon stró agus ní dóigh liom go stopfadh poc anseo ag Ruth Kearney. Í faighte ar ais anois ag Máire Annie Foley anois. Tá sé Máire Annie, bhuel, bhí seans aici b'fhéidir roimhe sin ach tá sí sásta. Tógann sí a cuid ama agus scór. Sé sin i measc thosaithe na Gaillimhe faoi láthair. Geraldine Conneely anois isteach i dtreo Annette Clarke. Annette. Caithfidh sí cromadh síos chun ceann sin, tá sí faighte ag an gcaptaen ar aghaidh aici siúd anois go dtí Caitríona Cormican. Caitríona Cormican ar aghaidh, tá sé níos fearr na Gaillimhe, Geraldine Conneely, Geraldine tugtha chun talún, an dara cic éirice ag na Gaillimhigh anseo. Ceart go leor, ach ar aon chuma, Annette Clarke anois ag teacht agus an dara cúl scóráilte ag Annette Clarke agus anois Annette Clarke. Tá sé ag oscailt súl píosa beag anois agus tuirse ag tíocht ar imreoirí. Anois ag dul ar ruathar, tá 20 slat déanta aige, tá 30 slat, buailte ar aghaidh, an-phas isteach, deis ag cúl faighte ag Barbara Hannon! Ar ais ag an Iarmhí arís, Joanne ag iarraidh dul isteach anois sa spás, tá sí ag dul ar ruathar, anois bhfuil sí chun tabhairt faoin scór í féin, tá sí chun tabhairt faoin scór agus é buailte go hálainn aici thar.